Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr mae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paq-aer tawq ma. Nymq-mr tiqkawv lof-aer parcaw tae ghae haw kar-eu. Mirnan-aq, yaq maqjawr le-eu, yaq bijawr le ni-euq guiqlanq shar-eu, yaqmyanr myanr-euq garkawv aer dzeur ghaq-euq ma. Iqnan-aq, tsawrmawq mawq-ir-euq gar hawr-eu daefle-euq hawr-eu yaq ghawqmyani jawr nar, Miqyaer-euq guiqlanq laer sawr-eu hawr-eu, yaqyo hawr-eu yaqmiq-eu garkawv maeqnaeq ma. Garkawv heudeuq dawqtawvluf Jarlif lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 3 hawr-eu 6, yawhuiq 15 yawnyir 3 hawr-eu 6 lafkhoer hawsher. Aqbyaqhaq mawq-ir ngae keuvni zaq tiq ghaq-iq maqjawr le-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr zaq tiq ghaq-iq maqbi jawrle-eu mirnae, ngaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ngaq-euq zaqkhav-euq jeqbir yabi pyeuf jir mae. Nawr ngaq-anr guiqlanq aqgeu jeq parbi-eu ghae te laer aerkhof naeq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq pyurshuir myawqganq deuq nawq-euq zaqkhav Erlirya ghaq maqya geuf-a. Nawqli marmar ni ghae-eu ghaq-anr taef-aer nawq-euq jeqbir of mae laer aer gar Aqbyaqhaq yagaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr saeqghawv-euq lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aernaeq-eu, Nawr mqpaw ghawrleur-awr haw-awr, aqguir khoerdeuq-anr guihaw sher. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq aqguir khoerdeuq lof-aer jeuqle ovle taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu mae. Aqyawf jan-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-awr hageuf-eu mae. Aqbyaqhaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, baqba mirtsa tuvni awvbyav taq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq arkhof tiq yar byanlar taq-euq gar yaqpar jawrle nya ta lor. Saqlar arkhof 90 byanlar-euq yaqciq yaqcu par mrnya ta siq lor laer, aqyawf-euq nuima lafkhoer noeqdov lar-awr uirkhoeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yaq jawrle-eu aryamq dzeur-euq mae. Yaqjeuq yaqyu mr-eu aryamq khawf dzeur-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer maqmr nya maqjanr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaef tiqjeq maqjav-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 18, yawhuiq 1 yawnyir 18-anr khawf hawsher. Pirma Zaqkaqlir khawr-eu Erlirsaqbaev aqyawf nyaf dzerzaq khawf mawqle-euq mae. Aq jov-aer yaq par jawrle nya-eu laer noeq maqdov-aq. Khoermirnae, mqtav ghaqkhaer aerle-euq dawq-anr yagaq ngae, Zaqkaqlir mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu, Khoerlof-aer pyeuflar mae laer ngar aq jov-aer yasiq nmr. Nganyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawqdui dui lar-euq ma. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Ngar-aq, Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr myawqkhaer ghovluf-eu Gaqbeqlar ma. Aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-awr, laqkhaq caerdui dui lar paq-aer ghae-eu garkawv heu nawq-anr bicaf gaqle naeqlaf-eu mae. Aryamq tsaqlar ngae, marmar ni pyeuflar-eu garkawv heu-anr ngar cafgaq le-euq khawf, nawr maqjan-eu mirnae, ngaq nae aer-euq lof-aer maqpyeuf lar khoerkeuvni, nawr dawq maqngaeq nyani, aqdzawq lof-aer yajawr taef-a. Ngar aer-eu dawq heudawq aryamq tsaqlar ngae byanlar taef-a laer aernaeq yaf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, Zaqkaqlir-euq miqzaq Erlirsaqbaev mawqdui dui le-euq khawf, aqnyir piler-awr aqli tiq li ciq-euq mae. Khoerngae khawr-eu Zaqkaqlir dawq ngaeq nya lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Erlirsaqbaev yaqkhar piluf-eu khoerkeuvni, maqciq-eu khoerkeuvni, Zaqkaqlir dawq maqngaeq nya-aer aqdzawq lof-aer jawr-euq mae. Erlirsaqbaev yaqnanq ciq-awr yaqmyanr myanr ngae khawr-eu Zaqkaqlir dawq ngaeqnya lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, maqjan-eu mirnae, maqjan-eu arpoeq bala ghoeq siq lafkhoer dawq maqngaeq nya-aer yashaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf mrnya janrnya-eu Miqyaer mae laer jan lawnmr-aq, Zaqkaqlir aqdzawq maqjaw-ir-a. Teugar dur mae. Maqjan-eu tsawrhaq maqjan-eu deuq-euq gharduq, Miqyaer daqoq siqbur lanma laeqhmq taq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq jan-eu deuq-euq gharduq, nuisar of-eu mqtav mirkhanq laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq jawrduq nyiq canr jav mae. Yashar-eu mirkhanq tiqcanr, yashaq-eu mirkhanq tiqcanr laer nyiq canr jav mae. Nawmaf jan nar, jan-eu deuq-aq, mqtav mirkhanq, maqjan nar, maqjan-eu deuq-euq gharduq-aq, daqoq siqbur lanma ya-awr khoergar yapuf-ir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq yawmyaq ghaq jawr nar, Miqyaer-euq guiqlanq laer sawr-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 115 yawnyir 14, 115 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bijeuq bi ov le taef-a. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf marmar ni ghae-eu guiqlanq mae. Aqda ghaq Tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer aqyawfmaf ya ja dzaq ngae, ya shafdawr gar tiqjawr-iq maqkeuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef baebae le-euq aqli deuq garkawv, daef baebae le-euq aqli aqyuif deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr yadamq naeq-eu mae. Tsawrhaqzaq taef-aer maqngeur-a. Jeqzaq deuq lafkhoer khawf daef baebae le-euq aqbuq yawqmawr yawqnavluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Daef baebae le-euq manqtanqlav manqpaqzaq yawqmawr navluf-anr yawryaq tiq mawr lawrdan naeq-awr yayeur khof geuf mae. Maeqhu paw daef davlef ngae, bawq-iq heu khmq-eu dawqtsuif aqjeq-a laer nawmaf-euq aqli deuq narhaq lar nar, heulof-aer aerkhof naeq-awq. Ngamaf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav geufluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-awr ngamaf-anr sheuqdov naeqlaf-euq mae. Irjirtuv sanqpaq nuima ghanr-awr ngamaf-anr maqpyaeq naeqlaf ni jawr ngae, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq aqli daef baebae le-euq aqli aqyuif deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae saef-euq mae. Jeqzaq deuq lafkhoer daef baebae le-euq aqbuq deuq-anr khawf aqyawf saef-euq mae. Khoermirnae, daef baebae le-euq jeqzaq aqbuq deuq aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr yalawr naeq-awr, daef baebae le-euq aqli aqyuif deuq-anr aqdui yayeur khof geuf-eu mae laer, nanqyaq deuq-anr aernaeq laer aernaeq-euq mae. Yeqlaqmir yawhuiq 20 yawnyir 15, yawhuiq 20 yawnyir 15 lafkhoer-eu, nawq-euq gharduq aqli tiq li daefle ghaq mae laer caqgaq-awr, ngaq Da laqkhaq caerni dawqjawr mr-eu tsawrhaq yaqkhaer yaqgar yadaq luf-ur laer aer-eu mae. Saqmaqliv meuq lafkhoer sanqpaq Aqkhav-euq zaqdeuq uvdeuq 70 ghaq jawr-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Aqda-euq jeqbir of-eu aqli tiq ghaq, yawqjeq navluf aqyawf-euq jeq pyeuf khawf, aqyawf yaq yawnyir pyeuf ngae, yaqkhav tiq ghaq lof-aer yadaef tawq-eu mae. Aqda ghaq nae aertaq-euq aryamq maqkeuv lar khoerkeuvni, aqyawf-anr bosav-eu deuq khawr-eu aqyawf gar mrdan naeq-eu deuq yabi jawr mae. Khoerlof-aer durni, aqdui guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar khoerkeuvni, boeqboeq luvluv-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq lafov yaqkhaq yageuf mae. Daqbir khawf tiqkhaeq maqtaq ni, aqyawf-euq aqda jawrgar ghof-ir ghof-ir-aer, aqyawf-euq aqda-euq yawrdeuq-anr haw-ir-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 21 yawnyir 16, 17, yawhuiq 21 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq khoerghaq aqyawf-euq zaqdeuq-anr jeqbir birnaeq ngae, myavpyawq huiqnyir caer-eu lafkhoer aqyawf gaqdzaeq-eu miqzaq ghaq-euq aqli-anr, aqli aqyuif ghaq-anr of-eu jeqbir maqya bif-a. Aqli aqyuif ghaq-anr-aq, aqyawf gaqdzaeq-eu ma-euq zaq maqngeur-eu khawf, jeqbir birnaeq ngae, nuideuq-anr myavmaqtser nyiq bymr yabif dzaeqnaeq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq aqli aqyuif ghaq-anr, aqyuif ghaq-euq jawrduq-anr taq-awr, aqyawf yageur-eu jeqbir-anr yawsanr khof kharjav-eu lof-aer yabif mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngaq Da nae bijav yaf-euq jeqbir ngaq-anr pavnaeq-awq laer, ngaq-euq ardov-anr tiqpov aernaeq sher laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Cawq-or, ngaq-anr nawnyaf nmr-anr yarkhaq dar-eu gharduq khawr-eu jeqbir pavnaeq-eu ghaq geuf laer aqsurghaq nae ngaq-anr aryaq biftaq ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 1 khawr-eu 4, yawhuiq 27 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, irtsav mawq duidui lar-awr, myavnuiv maqmawr nya-aer pyeuflar ngae, aqyawf-euq aqli aqyuif ghaq pyeuf-eu irsanr-anr bi kur laf-ir-awr, Aqli-or laer aqyawf kur ngae, Ngar heugar jawr ma da-or laer of toq naeq-eu mae. Irtsav aer-eu, Ngar mawq duidui lar-euq yirjir yamq keuvle-euq nawr siqnya mae. Nawq-euq kavbaf-awr bawrtsanq shaq beusaef laf-ir-awq. Khoernar, ngar dzaq mawf-eu jar yawkuir kuir laer jan-awr ciqha lar-awq. Ngar jar khoer dzaq-awr ngar maqshir minav-aer, ngar nawq-anr dawq ngaeqghae naeq yaf nya laer aernaeq-euq mae. Yaqkov khawf, aqyawf yir jir-eu dawqpae paelar ngae, aqyawf-euq aqli Yorsaev-anr dawq ngaeqghae naeq yaf-euq mae. Yaqkov aer-eu, Ngaq bawr Aqbyaqhaq khawr-eu ngaq da Irtsav uqduq tanqluf-eu Miqyaer, aqli heu nyiq li-anr guiqlanq bif luf-ur. Iqnan keuvni ngaq-anr sheuqghae luf-eu Miqyaer, aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq luf-ur laer aer-eu mae. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo 12 ghaq-anr luf, Nawqha maernmr yawqghaq navluf heugar uiqlar sher laer aernaeq-awr, aqyawf-euq maeqshi uiqlar jir ngaejawr, Yaqkov aqyawf-euq zaqyo 12 ghaq-anr luf aernaeq-eu, Aqkar nar, nawmaf-euq maeqshi keuvle-eu garkawv ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Yaqkov aqli deuq-or, tiqkawv lof-aer uiqlar-awr narhaq-awq. Nawqha maernmr-euq aqda Irsaqleqlav-euq dawq-anr narhaq lar-awq laer aernaeq-awr, zaqyo 12 ghaq-anr of-eu geur-eu guiqlanq aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq tiq ghaq-anr tiqjeq aernaeq-euq mae. Jarlif lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zirgaq janrgaq-anr hawngae, aqda nae dawq ngaeq khar ghae naeq-eu lof-aer, tiqpawf-iq maqlaeq ni keuvle-eu gar pyeuflar-euq gar yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqda aqma nae ngaeq yaf tmr yaf-eu dawq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu baqdanae kharaer taq-euq lof-aer, kharaer naeq-eu lof-aer keuvle teurle-eu mae. Yaqkov zaqyo 12 ghaq teudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq pyeuf-eu baqdanae, aqyawfmaf-euq aqda pyeuf-eu Yaqkov yir jir-eu dawqpae paelar-awr, aqyawfmaf-anr maqya ghawq ir minav-aer nae, 12 ghaq-anr tiq ghaq-anr tiqjeq khargeur-eu guiqlanq deuq aernaeq yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqmiq aqbur deuq-anr taf-eu garkawv deuq heulof-aer jav mae. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae tawqka lef-eu yawsanrkhof pyeuf-eu mae. Yaqkov-euq aqli Yorsaev, Yorsaev-euq aqli Maqnarseq-anr nae jeuqle ovle-euq oeq yir tiq yir-anr jawr-eu Yeqlorpeqhar laer kur-eu ghaq, zaqyo tiq ghaq-iq maqjawr ler-aq, aqbur taef-aer ngaq bur jawr-eu mae. Aqbur khoerdeuq Sanqpaq Miqyaer jawr-eu saeqghawv ghovkhaeq-anr, Morseq hawr-eu pirma Erlaqyaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq hawr-eu tsawrhaq armaf mafma deuq-euq maeqshi aqbur khoerdeuq yawf ler-awr aer-eu, Ngaq ha maernmr-euq aqda aqli tiq li maqjawr le ni bawrtsanq bawrdanr lafkhoer shir yaf-euq mae. Ngaq ha maernmr-euq aqda aqli maqjawr-eu mirnae, aqyawf-euq arjeuq arca lafkhoer aqyawf-euq tsawrmyanr yabyov-ir mae lor. Ngaq ha maernmr-euq aqda-euq aqyuif aqnyir deuq-euq myawqganq deuq ngaq ha maernmr-anr birnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Khoermirnae, Morseq garkawv khoerkhmq Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Yeqlorpeqhar-euq aqbur deuq shar-eu khoer tsaq mae. Aqyawfmaf-euq aqda-euq aqyuif aqnyir deuq-euq myawqganq aqyawfmaf-anr bifnaeq-awq. Aqyawfmaf-euq aqda-euq jeqbir aqyawfmaf-anr bir of naeq-awq laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq yawsanrkhof-aq, tsawrhaq tiq ghaq na zaqyo maqjawr le ni aqbur taef-aer puqtaq-awr shir nar, jeqbir khoer-aq, aqbur deuq-anr of-eu mae. Aqbur khawf maqjawr nar, aqda khoerghaq-euq jeqbir khoer-aq, aqyawf-euq maernmr deuq-anr of-eu mae. Maernmr deuq khawf tiq ghaq-iq maqjawr nar, aqyawf-euq aqda-euq maernmr deuq-anr of-eu mae. Aqyawf aqda-euq maernmr khawf maqpar jawr nar, aqyawf-anr aqyuif aqnyir khar pae dzaeq-eu ghaq-anr jeqbir khoer yabif caevnaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr dawq biftaq-euq lof-aer, yawsanrkhof heukhmq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ya caw tae mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 40, yawhuiq 4 yawnyir 40 lafkhoer-eu, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq yawmuiq paq-aer yadaef jaq ni, ngar iqnan nawmaf-anr bifnaeq-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr mqmaq maqbyav yazir jirni biftaq-euq mirkhanq khoerkhanq-anr yadaef yajawr davlef taef-a. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae yaftaq-eu jeq jav mae. Aerkhawf, aqdui-anr aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq panmaeq naeqlaf-eu lof-aer, aqdui hawr-eu aqdui-euq zaqdeuq, aqdui-euq zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf mqmaq maqbyav yazir yanar hageuf taef-a laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr danqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq deuq Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq deuq Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-eu, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Jawrluf-eu heuzir lafkhoer sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiq